Tiprasa kami tui giri lama giri chasarara ang tongjajabai kya obahno koktomao saimangka belbare RD block bai khobjak hatai kotor bordowal kamiwo rupini bariwo obahno haste hapangno borok kok kejarkha tui giri matukuya tui bo manungya obahke salbung burungno tamukhe tongsinai nukhungo bolong halongo mukhijing thakijing khulise chawi tongjajabai mani kusabutui boriri tongjamani tongnogo tabuk chacharara tam koksaka kami lukrok nanya didi omo bo kami kelaya bo Bodwar inke blog rokhe blog belbari blog na inko family rok busrok bang na rom ini orang sabis poriba inke rong srungnai rok nong ni oroni je norong busabuti rok je pori tongnai rok biang bo school rok lo pori tong abo ani kheto asama se sura makela ni ya norok lo tam khlai chai tongjaba yoro abo bando từng lâu khai bà can nhịp sa mơ bagan lo khai thang ơi mẹ khu sốc lò ba đồ lò mẹ khu lò ta nơi phari cháu ta bagan lo à bố phari cháy chết chừng mai long bộ phải nan phải bộ phải nan cái chừng phải man liệt ta ô mà cái nào được phải này bơ sen tê sẽ bao số đi ta tê đó sẽ chỉ tê đã phải khâu làm cái isi sasi abo sata wai sasi abo na ba kutu lain nan cho wala sinar abo tu kurak ya tengai bertebula ba serai baham ya ba nengdrak nai nei ma tong ta tabung norok emle muntri rong tam ko kusana ni musung norok jono oro je kai kai pantoi simthan jo sathai dina nei abo tai sinong kami sing khafi mani lama rok wase kotor kirui inke gari gora rok mane malkhung rok phai simaya inke norok nero sak khamya rok khangke bomo haike telang jak doktor rogo oh abo kai ko para gari tong te ba para ni gari na ri jap lai tiang ta inke nini bung kheke ki an ke ako bo chandra bodi de nini ke bai anta basun ti do Karen dok betul betul. pai nang nang khai bo lang lau rơi mai long de pai chan tui de pai nang nai kan sama se thang ai chang gora khai cha rau khau ơi hai ma nang an mi khai ako bo ni suna khai bo parak tam se ma thang uko dak tolo thang man se ani sera berak ngai dak tolo thang man se ma to kuya otini se ang te kui phai yo abong so phai ro norok obo hai mamang tui rok manang ya matu kuya ang tongmani bisi busoro ka kana busuk bosoro ka karo ka khna du tin so lo 2-3 bosoro ka kana inke norok ni kami rogo emle munti rok phaje nai phai nai phai ya nai pia no pan nai phai nai tere inke norok ni kami o member chairman doctor eto tongo borok le tamsa bro bos akai ni to ta nai chen nai phai ya tini aro nai norok tabuk tui nengai ma tongo mani ke bojagani no nengai ma tong tam khe tui nengai ma tong norok kan sam lo thang ni ta aro rong ni khau sa ơi ô mà cái na le phai khai ba sa ta wai cha ki cha ro phai yo tui pai ma nengu mani ke bobo hai rok aba kai wan di sini aba na ka so ơi la ơi ka so pai leng ta de gana yang so gana tong mai kai ba Besar yang roi ma pai. age kai de ko paso litar ke 100 taka abo ke bal to jambare khabro go to jambare dina na ka ne ta ke 150 taka ma paso litar ngai bo 100 litar sintex ngai bo 150 taka salo wai bisu tui re phai bro saro wai sa ya abo nuko 2 din wai sa ro 2 dini wai sero inke norok 2 dini wai sero tui re phai mani abo pusuk norok pusuk ya dino wai sa tui tu kun na si chang abo sai inke norok ni je tabu tui nok je hamya bolongo je klai tongmani oblo busorok balokha 2-3 bosorok kha inke tui kichapon phachapon manang ya abo bai tui manang ya khna na age manang kha inke tani bagi sunam je yang kha para ni nemba lo thang khai ya ta ma tra ja